arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle antibiyotik özelliği bulunan, kendim de kullandığım ve yakınlarımın da kullandığı ve şifaya vesile olduğunu gördüğümüz ve sizinle de paylaşıp sizinle faydalanmanızı istediğimiz, hazırlaması çok basit, faydalı bir karışım hazırlayacağız. Öncelikle malzemeleri tanıtalım. Malzemeler her evde bulunabilen kolay malzemeler. Kişi sayısına göre bir bardak süt, 2 kişi ise 2 bardak, 3 kişi ise 3 bardak. Bu sayıyı arttırıyoruz. Daha süt sayısından sonra 2 diş sarımsak. Bu da her su bardağı için 2 diş sarımsak olacak şekilde. Cezve, havan. Bunlar malzemelerimiz bunlar. Önce 2 diş sarımsağımızı bıçakla etrafını, kabuğunu temizledikten sonra havanın içerisinde güzelce eziyoruz. O arada sütümüzü cezveye koyup kaynama bırakıyoruz. Sütümüz kaynadıktan sonra havanda ezdiğimiz 2 diş sarımsağımızı sütün içine katacağız. Kaynamış olan sütün içerisine. Burada sarımsağın içerisinde bulunan antibiyotik özelliği süte de geçmiş olacak. Sütü içtiğimizde inşallah şifa vesile olacak. 15 dakikalık bir süre içerisinde demlenecek. Demlemeye bırakıyoruz. İçilebilecek soğukluğa geldikten sonra afiyetle içiyoruz. İnşallah şifaya vesile olur. Öncelikle öksürük için çok etkili bir karışım. Balgam söktürücü özelliği var. Soğuk algınlığı ve grip gibi virüslü hastalıklarda hastalık başlangıcı sırasında kullandığınızda etkisi büyük. Hastalığın ilerlemesini durduruyor. Hastalık sonrasında da kullanırsanız öksürük kesici, balgam sökücü, bünyenin direncini toparlayıcı özellikleri bulunmakta bu karışım. Hazırladığımız karışımın özellikleri bunlar. Fıtri antibiyotik özelliği var. Yakınlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. İnşallah şifaya vesile olur. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Bir bardak sütümüzü cezveye boşaltıyoruz. Cezvemizi tüpün üzerine koyup tüpü açıyoruz. Ve kaynama bırakıyoruz. Bu kaynarken 2 diş sarımsağımızı bıçakla önce bir temizliyoruz. Kabuklarından temizliyoruz. Bu şekilde. Daha sonra önce bir diş sarımsağı havana koyup güzelce eziyoruz. Şöyle iyice ezmeniz gerekiyor. İçerisinde bulunan antibiyotik özelliğinin süte tam karışabilmesi için iyice ezilmesinde fayda var. Daha sonra ikinci diş sarımsağı iyice ezmeye devam ediyoruz. O arada tüpün üzerinde bulunan sütümüz kaynamaya devam ediyor. Sadece bir bardak içeceğimiz için cezveye bir bardak süt koyduk. 2 kişi olursa 2 bardak süt koyarsınız. 3 kişi olursa 3 bardak. Kişi sayısına göre bardak sayısını çoğaltıyoruz. Bir bardak süt için 2 diş sarımsak gerekiyor. Kişi sayısına göre ikişer bunu çoğaltıyoruz. Ezmeye devam ediyoruz sarımsaklarımızı.
Biraz önce de belirttiğimiz gibi hastalığın başlama sürecinde hastalığın ilerlemesini durduran antibiyotik özelliği bulunmakta. Hastalığın farkına vardığınız gibi bunu hazırlayıp günde 2 defa olacak şekilde kullanırsanız hastalığı kısa sürede durdurur, ilerlemesi durmuş olur. Ama hastalık ilerlediyse devam ettiği sürede veya bitiş sürecinde bunu yine kullanırsanız hastalıklardan, özellikle gribal hastalıkların sonrasında görülen öksürük gibi bazı rahatsızlıklara şifa olmakta. Balgam sökücü özelliği bulunmakta, öksürük kesici özelliği bulunmakta. Sarımsağımız iyice ezildi. Bu karışımdan fayda gördüğünüz takdirde yakınlarınıza da tavsiye ederseniz onlara da faydası dokunur inşallah. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz. Sütümüz kaynıyor. Şu an gördüğünüz gibi kaynama başladı. Sütümüzü kapatıyoruz. Sütümüzü getirip kaynamış olan sütümüzü bardağımızın içerisine boşaltıyoruz. Ezmiş olduğumuz 2 diş sarımsağımızı kaynamış olan sütümüzün içerisine koyuyoruz şu şekilde. Şöyle görebileceğiniz şekilde. İkinci sarımsağımızı bıçakla kesmiyoruz. Antibiyotik özelliği azalıyor. İlla ki havanda ezmemiz gerekiyor. Kaşıkla da ezmiş olduğumuz sarımsağı çıkarmıyoruz. Bu şekilde havanın kendi parçasıyla sütün içerisine koyuyoruz. Ta ki antibiyotik özelliği azalmasın diye. Karışımımız hazır durumda. 15 dakika beklemeye alıp içilebilecek soğukluğa geldikten sonra içeceğiz inşallah. Siz de bunu hazırlayıp kullanabilirsiniz. Yakınlarda tavsiye edebilirsiniz. İnşallah şifaya vesile olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.